Хас биир киһи төрөөбүт күнүттэн, ыйыттан тутулуктанар уонна сылыттан гороскобу Пифагор айбыта. Дьон майгытын быһаарарга бу гороскоп биллэн турар саамай табыгастаах уонна сөп түбэһэр буолар. Бу гороскобу сыныйан үөрэттэххэ, киһи майгытын сигилитин, өйүн-санаатын, доруобуйатын төрөөбүт күнүн уонна ыйын уонна сыыппаралара быһаараллар эбит. Салгыы бу туһунан кэлэр устууга көрүөҕүҥ. Сайын төрөөбүт оҕо итиини тулуйар буолууга аан бастаан үөрэниитэ майгыта түргэнник уларыйымтыа буолуутун үөскэтэр. Тымныыга тулуурдаах, дьэбир буола үөрэниитэ хойутаан саҕаланар. Сайын эбэтэр саас эрдэ төрөөбүт оҕо букатын кыра эрдэҕиттэн бырдахха үөннэргэ сиэтэн, этин ыарыытыгар үөрэнэр. Ону тэҥэ өйө-санаата олус туруктаах, ымыттыбат, бөҕө буолуутугар тиэрдэр. Онтон кыһын төрөөбүт оҕолор ордук тулуурдаахтара, дьулуурдаахтара, ылыммыт сыалларын толорууга дьаныардаахтара барыта тымныы дьайыытыттан тутулуктаах. Тымныыттан оҕоҕо сүрэ үөскүүр уонна сайдар. Кактус үүнээйини тутан көрбүт кыра оҕо аны хаһан даҕаны бу үүнээйини сэрэммэккэ эрэ таарыйбат буолар. Сыыллан баран иһэр сирин бүөлүү урдахха иҥнэн барбат, тумуннаҕына эрэ табыллар курдук саллар, үйэтин тухары сэрэхтээх булууга үөрэнэр. Онон кыра эрдэхтэриттэн олох ыарахаттарын тулуйарга үөрэхтээх, өйдөрө-санаалара туруктаах, кэлэр көлүөнэлэри иитэн-үөрэтэн улаатыннарыы саха дьонуттан эрэйиллэр кэмэ кэллэ. Олох тупсан, чэпчээн иһэр диэн сыыһа өйү-санааны аны быраҕан, оҕону кыра эрдэҕиттэн итиини-тымныыны, эрэйи, ыарыыны тулуйарга үөрэтэн, тулуурдаах, дьулуурдаах киһи буола улаатарын ситиһиэхтээхпит.